Malawi Today. Mu history ya Malawi, boma limene linkapanga zoyandikira ndi zimene zonalira MCB. Yeah. Yeah. Boma lizikhala ofinyako pang'ono. Boma lisakakhwefule kwambiri. Tikutitu kwabuka chinkulirano kapena kuti nkhondo ya malamulo pakati pa mtsogoleri wa dziko lino komanso Ayuba James. Ayuba James ndi lawyer komanso phungu wa nyumba ya malamulo wa kunkhotakota. Iyeyu anabwera pambalambanda nkunena kuti zomwe wachita Professor Arthur Peter Mutharika zolesa thumba la CDF zimenezi ndizosaloledwa komanso alibe mphamvu yolesa iyeyu kuti aphungu asalandire chithumba chimenezi cha 5 billion kuchokera kwa boma limene la DPP. Nkhani ikunena kuti monga mukudziwa kuti aphungu anakambirana kunena kuti akuyenera kumalandira chithumba cha CDF, koma Professor Arthur Peter Mutharika nkhani imene tampeza paja ndi amene amasayinira bilu ina iliyonse ikakhala kuti yadusa ku parliament. Nde Professor Arthur Peter Mutharika anakanisisa kwa mtiwagalo kuti iyeyu sasayina. Nde Ayuba James anabwera nkuyankhula kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika alibe mphamvu zolesa aphungu kulandira chithumba chimenechi. Iwo analemba izi pa tsamba la mchezo pawo. Ayuba James anena kuti Mutharika alibe mphamvu zolesa zokambirana zomwe nyumba ya malamulo yakambirana. Ayuba wati subsection 4 ya malamulo a dziko lino amanena kuti mtsogoleri wabweza kapena kuti withheld bill imabwera ku nyumba ya malamulo kuti akayikambirane. Ngati aphungu akambirananso za bill ndipo avomerezana, mtsogoleri wa dziko alibe mphamvu zoyibweza kapena kukana, koma kusayina masiku 21. Chavuta kwambiri ndi umbuli. Ayuba James analankhula motero kuti chavuta kwambiri ndi umbuli. Pali kusiyana pakati pa withheld komanso denied. Joka ali ku parliament, tikutenga chinthuchi, anatero Ayuba James. Mtsogoleri wa dziko lino anabweza bilu chimenechi choti aphungu azitenga ndrama ya CDF. Wachibweza ndithu kuti sasayinira ndipo chimenechi chibwerere ku nyumba ya malamulo. Nde mmenemo ndi mmene alongosolera Ayuba James kunena kuti akuti iwo watu andi chikhulupiriro kuti chinthuchi achitenga. Chinthuchi tikutanthauza CDF fund, ndalama za CDF zimene 500 billion akuti imeneyi aphungu aitenga, ndipo si kupitanso kwa makhansala iyayi kotero kuti makhansala ayimvera fungo, koma mtsogoleri wa dziko lino akuti alibe mphamvu yolesa thumba limene la CDF. Kodi inu maganizo anu ndi otani? Mukuona kuti zimene akunena Ayuba James popeza kuti ndi lawyer wa malamulo akukamba zoona? Kodi tinene kuti Professor Arthur Peter Mutharika amene inso ndi professor wa malamulo komanso mumaziwa bwino kunena kuti malamulo ena amene ali mu constitution ya dziko la Malawi mbali ina professor anachitako kulemba nawo constituency imene constitution imene rather pepani. Nde nkhani ndi imene inu mukuona kuti professor tinene kuti malamulo amene wasako adziwa, tinene kuti Professor Arthur Peter Mutharika zimenezi sakuzidziwa. Nde nkhani ndi imeneyo kwabuka ndithu kankhondo kamene kakamalamulo pakati pa Ayuba James komanso mtsogoleri wa dziko lino. Nde nkhani ndi imeneyo. Inu maganizo anu ndoti bwanji? Tatiuzeni comment section ndipo mutiuze kuti inu muganiza bwanji. Kodi zimenezi ndizoyenera kuti aphungudi akakamire chinthuchi kuti achitenge? Kodi akamakakamira chinthuchi zitanthauza kuti chani? Afuna dyera basi kapena iwo adi akukamba zoona kuti chinthu chimene chizifikira m'matumba mwawo? Maganizo anu ndi otani? Ndipo debate imeneyi yavuta kwambiri kunjaku. Nkhani imeneyi mabungwe alowererapo kunjaku osiyanasiyana makamaka pa nkhani ya CDF. Nde inu tiuzeni zoona zokhazokha ku comment section.
tikabweranso ndi nkhani ina tikuwuzani pano pa Malawi Lero. Subscribe, like, share, komanso osayiwala kupanga comment, komanso kupanga turn on notification bell kuti tikaponya video malo ano isamakuphonyeni koma kukufikani kulikonse kumene muli. Subscribe.